Naw dda. Shmai? Pwy ti? Elin dwi. A ble di'n byw, Elin? Dwi'n byw yn Belper yn Swydd Derby yn Loegr. Ond ti'n siarad Cymraeg? Ydw. Sut a pam? Wel, mae fy nheulu yn dod o Hwffordd yn Sir Penfro yng Nghymru, ond dydyn nhw i gyd ddim yn gallu siarad Cymraeg o gwbl. Felly, pan o'n i'n 19 oed, penderfynais i mod i eisiau dysgu'r iaith. A'r unig ffordd yn fy marn i ddysgu'r iaith oedd i fynd i Gymru a ddysgu yno. Felly, es i Brifysgol Cymru Aberystwyth a nes i gradd yn yr iaith. Cyn i ti fynd i Gymru, ble oedd ti'n byw? O'n i'n byw yn Swydd Derby. Ble ges ti dy eni? Ces i fy ngeni yn Milford yn Swydd Derby, jyst lawr y ffordd yma. Felly, cyn mynd i Gymru, doedd ddim brofiad o Gymraeg dy ti o gwbl? Na, dim really. Roeddwn i'n mynd i Gymru ar fy ngwyliau pan o'n i'n ifanc, ond doedd neb yn fy nheulu rili yn gallu siarad Cymraeg. Roedd fy nghefnither i yn gallu siarad tipyn bach, achos roedd i yn yr ysgol yna, ond dim lot. A bellach ti'n gweithio efo'r iaith, ond yma yn Swydd Derby? Ydw, ie, dwi'n gweithio efo'r iaith yma. Symudais i yn ôl gyda'r fy nghariad Edward o Aberystwyth i fyw yn Belper, tua, 10 mlynedd yn ôl nawr. Ac ces i cyfle i dysgu'r iaith i bobl, i oedolion yma. Yeah. Pa fath o dosbarth yw hi? Wel, dwi wedi cael nifer o ddosbarthiadau erbyn hyn. Mae rhai wedi bod yn dysgu am cryn dipyn erbyn hyn, a maen nhw'n dda iawn. Ac dwi wedi dechrau dysgu pobl o'r ddechrau hefyd, dechreuwyr pyr. A dwi wedi bod yn dysgu un grŵp am 2 blynedd nawr. A maen nhw'n wych, maen nhw'n cario ymlaen a maen nhw'n gweithio'n galed iawn. Pa nifer cwrs wyt ti'n defnyddio? Dwi'n defnyddio'r llyfrau cwrs cybac, cwrs mynediad ac yn y blaen. Iawn. Oes yna unrhyw beth arall sy'n mynd ymlaen yn yr ardal efo'r Gymraeg? Oes, mae yna lot o bethau sy'n mynd ymlaen efo'r iaith. Mae clwb siarad yn mynd ymlaen pob prynawn Mawrth yn Derby, a weithio dyn ni'n cwrdd i cael peint a sgwrs mewn tafarn lleol, a dwi'n gwneud rai nosweithiau, jyst yn gwneud pethau fel nos o lawen, a jyst cwrdd a'i gilydd a siarad yr iaith. Beth wyt ti'n meddwl am y syniad o greu menter iaith i Loegr? Syniad da iawn dwi'n meddwl, achos mae yna lot o grwpiau bach dros Loegr yn dysgu'r iaith neu'n gweithio cer yr iaith yn mynd. Pobl sydd wedi symud o Gymru neu sydd jyst efo diddordeb yn yr iaith. A maen nhw angen help, maen nhw'n gweithio'n galed iawn, heb arian, heb gymorth o Gymru o gwbl. A mae'n pobl fel nhw sy'n cadw'r iaith yn mynd. Iawn, felly beth yw Loegr ymlaen ar gyfer dysgu'r yn Loegr? Wel, gofyn pobl yn y llywodraeth yn Nghymru, dwi'n meddwl, i rhoi tipyn bach o arian. A mwy nag arian, y bod yn onest, rhywun i helpu trefnu bethau sy'n dod â phobl o bob rhan o Loegr at ei gilydd a cael hwyl yn dysgu'r iaith. Diolch am siarad efo fi. Croeso.